Did a full 180, crazy. Kunan, kaypi rikushankichis huk uywachata. Qanpas llaqtaykipi ima ninkichistaq, ima sutitataq churankis kay sumaq uywachaman? Chayqa qirapi qillqamuy.